Nindot king dagat. Init pero hunas. Nya karon naglata tag sisig. Okay? Kahoy na classic. So kani sisig og dila sa baboy para atong himong sisig. Okay? So kinaraan ni aw kanang classic nga kahoy luto no para bukal yung gayo. So maayong weekend kana. Dila ug maskaranis baboy atong gilat-an kay para preparation siya sa sisig. Alright. So amping mo mga kakusinero.